Bismillahir Rahmanir Rahim. As-sadisu, wo ti kaseeti hinjante, l'an 2010 wane kaseeti da kuna yargo Ayatul Kursi wane fayda da kuna jina. Aywa, lamma qala sallallahu alayhi wa sallam fi wasiyati Abi Hurayrata radiyallahu anhu: akthir min qira'atil kursi fa inna biha yuktabu laka bi kulli harfin minha 40,000 hasana. Aywa, har sa Irkoy Diya wasi Abu Hurayrata mo a ma caw Ayatul Kursi. Har sabida caw Ayatul Kursi, harfu fo kulu no du a ra baraji 40,000. Wa kaza qala sallallahu alayhi wa sallam fi wasiyatin li Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu: alayka bi qira'ati Ayatil Kursi, fa inna fi kulli harfin minha 1000 baraka wa 1000 rahma, kaza fi rawdil muttaqina. Har sa Irkoy Diya a wasi Ali mo, a ma gaabu Ayatul Kursi ga. Ayatul Kursi no ni caw go, harfu fo kulu no du a ra albarka 1000, harfu fo kulu no du a ra hinne 1000. Wa qala sallallahu alayhi wa sallam: man qara'a Ayatal Kursi laylatal qadri kana ahabba ila Allahi ta'ala min an yakhtima al-Qur'ana fi ghayriha. A hanga Laylatul Qadri ci ga di ka da ni caw Ayatul Kursi. Har wo mo ga ya ga bisa koy di dan ni caw Qur'an di kulu kaŋ jumdi ga haŋ kaŋ na ti Laylatul Qadri ci ga di, Ayatul Kursi no ni caw ga misa ka a go may da baraji. Har sa di wo kulu go Ayatul Kursi wane baraji do kuna. Har Ayatul Kursi, boro kulu kaŋ a caw ga fi duburi salati, jingar kulu ciya banda, farilla kulu ciya banda, lam yamna'uhu min dukhulil janna illa an yamut. Hay fo si jamdi ma furo aljanna kaŋ da ni bun. Ay sa di muso ya Ayatul Kursi mo gonda. Sa di Ayatul Kursi a gonda nafa dunya, a gonda nafa alaakara. Har Ayatul Kursi boro kaŋ a caw ga, wa ja'ala sawabuha li ahli quburi. Mate ni har ga baraji din no ga saarey wo se. Ni go bisa alkaburi yo beene sa di ka ni tengi saarey, ni bay boro wo te kulu bara ka huna i bun. Ni caw Ayatul Kursi hala a ben ce fo, ni hala Irkoy nda ni barajey kulu barajey yendi ga saarey boro wo se. Adkhalallahu qabru kullu mayyitin, har saarey jo boro fo kulu kaŋ go do di ka ter sidaami jo kulu, Irkoy go hurandi ga wane kabur di kuna min masriq ila maghrib, jinga nda wayna kaŋ ga kulu annoora 40. Irkoy go yilwandi gi saarey do mo, aw jeeri bukow kulu se darja, a ma no caw koy di mo sawabu 60 nabi, annabi 60 wane baraji. Wa ja'ala Allahu ta'ala li kulli harfin malakan, Irkoy ma daŋ Ayatul Kursi wo kaŋ ni caw, harfu fo kulu Irkoy ma daŋ a kuna malayka kaŋ sabbaha ila yawmil qiyamati, jaama hala kaydi hane. Ali ibn Abi Talib mo har, ma min muminin wa mumin, al mumin har wala al mumin woy, yaqra Ayatul Kursi, ka caw Ayatul Kursi, wa yaj'al sawabaha li ahli qubur, da har ga wane baraji di gu no ga gabur dunke do se. La yabqa li ahli ardi qabrun. Da ni har Ayatul Kursi ni caw ga ce fo, ni har alsilaama bukow do ya se ni no ga wane baraji di. Baraji di kaŋ Irkoy go hima ka no ni, ni yendi ga alsilaama bukow do se. Alsilaama kulu si cindi ndurɲa di kuna ka bun, ka ter sidaame kulu. Bari Irkoy Taala ma daŋ ga anno, ga wadi anno di ga wane saarey di kuna. Jinga nda wayna kaŋ ga kaw yilwandi ga. Irkoy go no ni mo ka caw ga mo be, malayka kulu kaŋ go beene di kuna kaŋ Irkoy taka kulu no du malayka fo kulu. Malayka do di kaabu kaabu ga binde boro kulu si hin ka bay ga nan Irkoy ka taga i fo kulu ra no may baraji wo. Irkoy go hantum caw koy di mo se, sahiidi 70, borey kaŋ bun jihaadi kulu ga wane baraji te. A ma no ni mo sawabu 100,000 dinar, boro kaŋ fo mutu kala 100,000 silaame ka sara ga. Wo kulu go Ayatul Kursi wane khasayisi kuna. Sa di Ayatul Kursi a si hin ka ben me. Wa kazalika ruwiya anhu aydan annahu qala quburul amwat. Har bukow wo i ga saarey di wo. A si kala i go ma har bi manzilati ribaadaati, ma muso ka ribaad, ribaad ne kala saari wo di wo ko koy jihaadi, i koy honno fundi wo ka cefer do ga ka da muso ka mere boro di si bay ganda kala frontière. Boro wo i koy goro frontière. Ay, katabu sahar suquru. Fundi yo kuna ka boro di go hima ka kanda. Har saarey dunke boro ka bun ni koy alaakara. Ni go ma har borey ka i tundi ka ma koy ye ngey da ka i go gorondi ga frontière. Borey ka i koy gorondi frontière do, i si woy dina no. I si woy a ma gar saakuru gi ŋaadi yoŋ da gi jenge jinay yoŋ da gi bari yoŋ da gi hay sa di ka bari go boro wo di wo ka i ga. Ay sa di boro ka go alkabur mo ga mooti mise diya me, ga mo war ka go neemere, war da ya go daŋ a se mise ka Allah, Allah la Irkoy yakubal kur, ga koy di ma kallasi. Fala tansu ahlu quburi fi quburihim. Sa di wo ka fun ka go sa di kuna. Ma si koy fiji ga tan mata ni dina ga. Fa innahum yarji'unakum kama yarji'una rabba. Sabi gi mo go ye kate yer beene muso ka wo ye ka koy goro frontière do kuna ka koy ye nga go kana fi sabilillah. Sa di fa iza zakara hayyu maytuhu, wo di a se nda hunante di hungu gu bukow di, bima amkanahu, hay di ka no hin, fa ka annama wajjaha farsan, a go ma har boro ka i koy nda muso ka frontière de, ni koy nda se ye nga jine nda kaare mise di kaw kana se da. Har sa di muso ya ni bukow wo mo nda no cindi ka daŋ a se sara, a ga mooti mise da me. Masal metta buntan metta hinja. Nga yamma honna Irkoy da jaati koy Baqiya saarey do. Aw koy juure gi. Aw koy hala Uhudu. Nga, aw koy hala Uhudu. Uhudu binde ka tun Irkoy da huudi do ka koy to Uhudu. Nano dira nda ce, wanno dira nda yo moso moso. Miniti 50 yo hima ka sawanda. Anti mere ka mo be yo bo tan ka aw cenge. Nga wo-din a bara, Irkoy day jamandi kulu, minti 50, wo kulu dira, minti 50 alkadar ko hala saayo ne ka Hamzata yaŋ da wo go kani. Aywa. Usman bun Affan yaŋ na dooto kaŋ i go kani. Aywa, hala nango ya te nango din kaŋ koy. A saar Irkoy Taala a suuban akhtara min al-kalami, Irkoy ciini diyo kulu Irkoy Taala a suuban ga, a suuban i kuna Qur'aana. Wa akhtara min al-Qur'ani, saadi Qur'aana din mo kuna Irkoy Taala a suuban Suratul Baqara. Suratul Baqara mo kuna Irkoy suuban Ayatul Kursi. A saadi muso aya wo yaŋ mo gonda. Saadi Ayatul Kursi, a ti aya do san. Da i har haya ka san, kulu mo bay i beeri no no de. A saadi Suratul Baqara wo, boro kaŋ a caw ga hu kuna, wo mo Saytan go juro din hu din kuna fatta. Da ni caw Suratul Baqara ni caw ga kuru, wa si war mimza. Aywa, mo diyo bay ganda mimza. A na ni caw Suratul Baqara, ni caw ga ni hu din kuna Saytan ta fatta, mais a koy ha wiiri nangu kaŋ a go ye. Saadi wo kulu go Qur'aana wane caw din kuna. Saadi silaamey go hima ka bay Qur'aana, silaamey go hima ka way Qur'aana. Amma ay si way Qur'aana kala haŋ kaŋ ay ka bun saadi ay ma way Qur'aana. Anti misir no de. Qur'aana no hima ka caw ga ja saadi ka no huna. Ay do ka no a waani saadi a metta Qur'aana din mo go way. Mo me ni si way Qur'aana kala haŋ kaŋ ni buntan. Nga ni ta si caw Qur'aana, ni si way caw koy haŋ kaŋ ni bun i ma hari ma ka caw mana. Amma i koy farandi go boŋ alfa de junubu de boŋ tan, junubu de boŋ tan. Saadi muso aya wo yaŋ mo gonda. Alsilaamey go hima ka gaabu hay do ka Irkoy yaamar. Hay me Irkoy Taala tana yaamar yaŋ na kaana yaŋ ne ka ay di ka hadda no, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Yo, kuna taka jinni nda adamayze kayna ka kate ga ne kala hala i ma ka hanga. Anti hay kulu ya se gu kate ne kala hala i ma ka hanga ya, wa se gu kaana ya. Saadi hari yaŋ ma wir ka bay mo. Nga bay a yaamar ga yaŋ ay ma wir ka bay. Fa'rifuni qabla an ta'buduni, yaŋ ma wir ka bay gu ja yaŋ na hanga gu. Nda mana bay gu ni si hin ka hanga gu de. Aywa, bay kayna kaŋ a ra hanga go, wo-din go nafa. Da ni bay kulu wo-din a ra hanga go. Mais da ni hanga Irkoy ni si bay, wo mo no farandi ni boŋo da me. Saadi adamayze kayna go hima ka wir ka bay. Hay do kulu kaŋ Irkoy fayla ni beene kulu ma hima ka wir ka bay ga ma goy ga wo yaŋ nafa alsilaama. Hay me da ni hanga nduɲɲa tantan nduɲɲa wata hay kulu kaŋ ni du wara ne a da no bisa ga. Hay kulu kaŋ ni ta ya no bisa ga beene me. Saadi bunta waadi boro kulu go bay bunta go ka. Muso aya misi do mo go no. A saadi a bay ka daŋ mo talka diyo, i bay ka ka Irkoy do sahaaba talka diyo. I har Irkoy de se, jota almaanu koy do, koyne ga barji do kulu, i koyne darje do kulu, i jingar yoro jingar, i hawme yoro hawme, i ye ka may almaanu mo, ka ga to koy hijjindi har jihaadi mo i sara. Hari se haya, ay ma har war se hay ka nda war mo damga, wo do ka yana woro toogi wal. Woro bisa boro kulu ka gon duniya di kuna wal. Aha. A har, war ma daŋ wo-din wala? Wa har maati wo-din, i har maati wo-din, a har saa kulu kaŋ war jingar kulu, war ma sabbaha wo-din banda. Subhanallahi, subhanallahi, ce 33. Alhamdulillahi, alhamdulillahi, ce 33. Allahu akbar, Allahu akbar, ce 33. Wo ya ga tasbiya tangundi. Aywa, ay, i har ga daŋ wo-din ga du bara. Ye ka ka, i har koyne talka de mo go har wo-din, almaanu koy do har ga talka de go har ga. Aywa, hari se ay waati fatal ta goy ka Irkoy Taala no ga. A saadi wo mo waasi har baqiyatu salihati. Hay kulu kaŋ adamayze kayno wirdi, kulu wo ya bisa ga barji. Aywa, subhanallahi ce 33. Allahu akbar ce 33. Alhamdulillahi ce 33. Waati baqiyatu salihati. Wo go bisa boro kulu kaŋ wirdi wo, waati kuri me fo di. Boro kaŋ sara hay kulu kaŋ go nduɲɲa wo kulu no bisa ga barji. Saadi Irkoy Taala ta dam adamayze kayne se misa kaŋ a go hima ka kallasi nda, Irkoy dam talka de mo se misa kaŋ i go hima ka du nda barji. Kala boro kaŋ wangu taniya me, hay kulu si bara kaana ka. Irkoy da har mo, man qala la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Mi'atu marratan, wo nda ni har ga ciya jangu sillaami. Wo mo, kanat lahu adlu 10 raqabatin, wo mo go sawanda ma har boro kaŋ sara yo 10. Wala busa ka, wala boro kaŋ sara mo taŋ 10 kaŋ ni ya boro cine ki. I hantum mana mo barji jangu sillaami. No kallasi mo Saytan kuna jaari wala jaama wiciri mo ton. Da ni har ga wiciri mo jaama suba ma hina. Wo mo ti barji. Ay, wo mo boro kaŋ koy hijji Arafa hane ma bondi wo-din. La ilaha illa Allah. Fo na bara kala Irkoy wahdahu ga fo. La sharika lahu, mara kasina bara Irkoy se. Lahul mulku wa lahul hamdu. Irkoy ne a se saabu bara, ne a se laabu bara. Wa ala kulli shay'in qadir, Irkoy no hin hay di kulu. Har wo boro kulu kaŋ har ga no maya kuna barji jina, no maya kuna kallasi mo. Aya kaŋ har koyne, man qala subhanallahi wa bihamdihi. Boro kulu kaŋ har subhanallahi wa bihamdihi jaari kulu ce jangu sillaami. Khaddat khadaya, hay kulu ti hay kaŋ harra kaŋ mana muray kaŋ dam kaŋ ti junubu kulu wo go kabu. A wanda ga ra toomiso kaŋ isa bondey da gonda. Wo kulu Irkoy Taala kaana ga adamayze kayna se. Ay wo kulu Irkoy Taala kaana ga adamayze kayna se, hala a ma hin ka du barji. A sa neero kaŋ a duwaawu mo koy mise. Irkoy Taala har, qaala taala, Irkoy Taala har Qur'an di kuna, ud'uni astajib lakum. Aywa, Irkoy har yaŋ ma biini ga go ga jaabi. Al ayata ad'u khawfan wa dama'an al ayata. Aya kaŋ ad'u rabbakum tadarru'an wa khufya. Wo ayo kulu ka. A har Suratul Baqara mo kuna, wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i iza da'ani falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshuduna. Sadaqallahul azim. Irkoy da hari kaŋ a jam nda kaŋ lasi ga, addu'a huwa al-ibada. Duwaawo, a na te kala Irkoy hanga. Summa tala, rabbukum ud'uni astajib lakum. Irkoy hari yaŋ ma biini gu gu jaabiyaŋ. Irkoy da han man fataha lahu fi du'a minkum fataha lahu abwabul ijaba. Boro kulu kaŋ a se Irkoy feeri war ra kuna duwaawo, boro kulu kaŋ a kulu dam duwaawo, Irkoy ga feeri ga mo se mustajabu. Wa fi riwayati, ifooyaŋ mo araŋ feeri a se aljanna huume, ifooyaŋ mo araŋ feeri a se hinne. Ayyo, la yanfa'u khizrun min qadrin wa du'a yanfa'u mimma nazala. Hala saadi hay me jibu, hay di kaŋ Irkoy koddor ni beene go kalla se boŋo wala ay go dam hay tana ni si hin wo-din. Mais duwaawo go nafa bima nazala wa ma lam yanzil. Haya kaŋ a jumbu, haya kaŋ a na jumbu kulu albalaawu kuna duwaawo go nafa ga. Wa inna albalaa'a la yanzilu fa yaltaqaahu du'aa'u. Hala albalaawu jaw hala a ma jumbu koyra wala a ma jumbu jaman ga, duwaawo ma ka a ma kubay nda ga. Fa yata'aalajani ila yawmil qiyaama, i ye nga jamal kayna hala a ma beerandi ga. Laysa shay'un akrama ala Allahi min addu'a. Hay fo si hima Irkoy beene ka beeri Irkoy beene ka bisa ka biini Irkoy. Ni si di ka filla da no doonu koy fo do harga. Ayyo, Irkoy Taala ganda andamayze kayna no i na ti siifo. Ayyo, Irkoy tana jirbi hinza ni si biini ga, gata go dukkur, andamayze nda han kulu no biini ga. Aw dukkur me, boro kaŋ bay wasa nda ni ka kuru, nda ni ka ga do ko hay daw ka wir, ni taama jaŋ ka dukkur sa kulu go sendu me. Boro kaŋ si biini Irkoy, Irkoy go biina ga beeri. Da jirbi hinza ni no jinga, ni si Irkoy ma yaafa ni, ni si Irkoy ma no, ni si a ma kallasi, ni si kaŋ ni jinga ni sallam sanni tun ni koy. Irkoy go biina ni ga me. La tu'jizu fi du'a fa innahu lan yuhlikum addu'a. Har saadi yaŋ ma si mongo duwaawo ga. Boro kulu kaŋ duwaawo ni si halaki. Man sarrahu an yustajiba Allahu lahu inda shada'id wal kurb, falyukthir du'a fi raha. Boro kulu kaŋ wo Irkoy ma jaabi gu, a ma jaabi gu hay do kaŋ a gu dam saadi kaŋ si te kaŋ a go kulu. Handi di kaŋ ni go yirway kulu, ni go yara se kuna, saadi a ma biini Irkoy. Mais saadi kaŋ no may haya ni si biini Irkoy, saadi kaŋ no selle ni si biini Irkoy, jama sa kaŋ ni wirci wala sa kaŋ ni siiri saadi a ma harka. Sawa kaŋ no may da saadi a ma biini Irkoy, saadi a na sendey kaŋ ni go kulu Irkoy ga bay sa ni baraka biini go. Ha, da tilasu ya ni dam. A saadi mise diya mise da gonda. Irkoy da addu'a salahul mu'minu wa imadu dini. Duwaawo ga ya ci almu'min wane yenge jine. Almu'min si may yenge jine kulu ko bisa duwaawo. Ni kamba malfa, ni kamba takuba, ni kamba hay kulu, duwaawo ya bisa game. Ya honno Muhammadu bun Samir ganda gondi di mise da. Har wo ka na boro honno kitaabu yo kunno guna ga. Har wo ka gondi di hara gondi di woyo ko di raka din gondi do gaare gondi di. Saadi ka i gaare gondi di, gondi di jura ka har wo di arama kallasi go Irkoy ma kallasi gunda ga. Honno Hayatul Hayawanul Kubra no guna ga. Ka gondi da hara, gondi da hara, a mana ya guma dam ga ka i si guna gu, gondi da nangu kulu ka dam gu, tappa di nda koto fuuti kuna kulu, woyo ko wi gu guna gu, kala a mana guma huro gu meedi kuna. Gondi mo yadda ka ganda Irkoy, gondi di huro boddi meedi kuna, hala huro, hala wirkoy do ka i jaŋ ka guna ga, du ka hara ma fatta. Ay gondi da ra sama suba haya hinji. Ay ma gu, mo joki ga tey di, guma joki ga bine di, wala guma tufa ra gu tooke di mo. Amma suba haya hinji nda care ga, hala mo so na hara se. Dan dam gomni ay se ka ni si ma ka dam gomni, mi si daw ka ga baraji. Wala na bay ka gondi yaŋ da adamayze kaŋ i bere tere ya go ginda care game ja lazar wal, ja adama ŋa tuuri di wal. Kay koy har ahbidu, wo jumbu, ba'dukum li ba'din aduwwun. Ibilisa ti boro ibere, gondi ti boro bere, boro mo ti ga ibere. Saadi, muso ya tay di kara se, saadi ya wo mara se, ay metta mano hal guma jingar arraka hinka. Ya du ka jingar arraka hinka. Ay a sallam, ay sawa ka sallam, saadi a sawa ka sembu kamba di ka dam duwawo, a cow ya wan duda dam gara. Ay ne Irkoy har malayka di ma jumbu, waati malayka ka ma ka na tuudi fitadi. Ka i ka kooma ga ce, hala gara ce hinje, wa dam duwawo ra ce hinje, ka ma sembu ni kamba di ce hinje. A sawa nda ka kooma tuudi fitadi, metta gondi di kuru, a du ka jeyi fo jaati har bala, bala ngi no, sa koy mo kanda woni. Gondi di kursey se ga gunde di kuna, a gunde jurka. Ay saadi wo kulu bay ka dam boro ka cow kulu guna kitaabu do hay do ka gaara. Har saadi duwaawu a te haya do, a ka te haya boyro. Addu'a'u mustajabun inda nangu kulu kaŋ silaamey kulu mara, kulu hima ka gaara. Sabi Irkoy go boy, Irkoy boy boro boyro boro da care game. Boro go no di ka boro kulu gar wo ti boro boyro. Amma ga Irkoy do ti boro boyro me. Boro go no di ka ma gar boro kulu si ceeta ga. Amma ga Irkoy do a ti boro. Aya waasi yaŋ nangu kaŋ silaamey kulu kubay kulu i ma gaara care se a go boori. Nani guna yar ganda di hano albalaawo gaara, koŋorey gaara, siitey gaara, hay di ka boro do fari kulu, cure ma ka i ma ɲini ga. Ka kutu duwaawu jaŋay di da. Ni har gaara ma damdi wala duwaawo ma damdi boro kulu si ba ya se yanta so. Mais ni har parti mise wala hay tana fo ma gar boro de ko kay wo de ko. Der kulu hay de saadi baali ko do ka biser ka dubu fo hay biser ka dam hay di kulu. Hay di kulu dam. Yu dam duwaawo, yu ŋaara Irkoy, yu dam sara, yu dam hay, hano wo di kulu fundi. Mais ta hay kulu kaŋ ti politique ya mise kulu si ganda di kuna hano. Wo tani ya se boro de kay. De ma har kunkuma si ka aw ka jaati. Ka ha ker fari kulu curo ma ka ŋa wala ma kogo. Yer fu Irkoy mise tan ga mo go fu yer me. Addu'a mustajabun inda ijtima'il muslimin. Wa fi riwayat addu'a mustajabun fi majalis zikri. Aywa, wa inda khatmil Qur'an, nangu wo kulu duwa ga jaabi. Nangu kulu kaŋ alsilaamey kulu kubay, i gaara. Boro 40 nangu kaŋ war kubay, wala hala boro 100 ma kubay, war bine da si care se. Zama wo-din kitaabu ra, nangu kulu kaŋ boro 40 kubay, hari kaŋ war taasi Irkoy se, nda war kulu te anniya fo kaŋ Irkoy Taala go dam. Da bukow ya ga war jinga nda da me nda war hunde si wo care, a si wanda, si borey saadi mo. Nangu kaŋ jama kubay, nangu kaŋ majilisi waaju dam nda waaju fay nda duwawu ma dam, ne mo duwawu ga jaabi nda. Wa inda khatmil Qur'an, nangu kaŋ Qur'aana mo cawandi hala a dem de, a cawandi cawandi boyro. Me nda Qur'aana muso ka cawandi nda hano. Qur'aana cawandi bisa ko dam nda hano hasara no no me. Her bukow buntani, her boro kulu ma ka caw. Wo-din koy waani, wo-din ka si waani ga kulu ka caw. I hasara Qur'aana, i tundi, i jam, i balaawo. I du junubu, wo-din ka si caw ga du junubu. Qur'aana caw ga boori, maana i muso ata, no-din fiita tan ka feere, no-din fiita tan ka taabu. Ni ka caw, wo taniya ti ni wane goy de. A na boori de. Ya mo honno. Kunkudo yar jaati yaw kaana ga iri boŋo beeri. Sidi ka Irkoy da filla da no, hari jaman kokor ga ka. Balaaw sintin di, kunku sintin di, alfaaru doyo sintin ga yaw do, be ga ya do haydi kurgo. I hansara tan ganda di kurgo hansara. Arsaari muso ya misa di go no. Ad'u Allah, Irkoy da yamma biini Irkoy, wa antum muqinuna bil ijaba. Yamma tajo ra ka Irkoy go, aw ja masara go biiri, ay go dam sika sika. Ko ma sika sika. Li'anna du'a mu ibadatu, wal ibadatu la yakunu fa'iluha mahruman min sa'ab. Du'a, nanti kala Irkoy hanga. Irkoy hanga binde ga goy koy di a si jam baraji. Du'a a go Irkoy hanga do koy. Irkoy da ga no, lawla sibyan radda'un, wa baha'im rutta'un, wa ibadun rukka'un, la sabba alaykumul azabu sabban. Danti jamay do kow naanu, aljakadiyo kow kur, da Irkoy hanga koy do kow din kanja, ban nangu di ka ganda to hano to gu beeri a ga alba, muso ka baana kanda ya albalaawu kaana. Danti woyo ma ganda se, me jamay ra ciina do ma ganda se, nda aljakadiyo, nda woro fo fo di kow hanga Irkoy woya ka ta ga ganda no ko gu. Danti wo-din no ganda to hano nonka, to go hima ka tuni ga mo. Isa di ka ay do kaara, woyo kulu ka de. Ayo. Har saadi Irkoy di har ka, ukhbirukum bi shay'in, ay ma har war se haydiyo. Wa iza nazala karbun aw bala'un, saa kulu kala siitey kaana war ga bala'u ka. Fa da'a bihi, nda war ŋaari nda wo-din, farraja Allahu ta'ala anhu. Irkoy ta'ala go jeeri albala'u do jeeri ga siitey de. Qila ya Rasulallahi, i hay Irkoy da har se wo-din. Ay se da'watu Zannunu, waati annabi Yunus wane du'a wo-din, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. A du ka hari se wo, har wo alsilaami kulu ka gaara wo, kulu Irkoy Taala go, da siitey ya go ni ga, da sendey ya go ni ga, kulu Irkoy Taala go jaabi ga di wo. Arsaadi muso ya mise da gora. Fanada fi zulumati an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Fastajabna lahu wa najjaynahu minal ghammi wa kazalika nunajjil mu'minin. A go kaset la waddi mo kuna. Me kaset hinjanto do mo yar ya ka kana. Wa fi riwayatin ukhra, ma min makrubin yad'u bi hadha ad-du'a illa ustujiba lahu. Siitey koy wala sendey kulu ka ko dam wo, ce 40 wala ce 41 wala bisa hinje di kulu, wala bisa hinne di kulu, Irkoy Taala go jaabi. Hadiise de kulu ka ndaw. Inna asra'a ad-du'a ijabatan du'a ghaibun li ghaib. Mais du'a kulu ka bisa jaabi, a na ti kala ghaibu di, ga du'a ghaibu se. Boro wo dira gata go hala Amerique wala go hala ganda tana fo ni go hanne no gaara se, Irkoy ma kalla si ga Irkoy Taala ma sutura ga. Ka gar mana hara se, haya kulu no gaara se, wo du'a wo ya ti du'a wo da ka si fuule. Ka gaara boro se ka mana guna. A na har ma gaara gu se mo. Wo-ni ka gaara se, Irkoy go jaabi ga, jina mo malayka yaw kay ko har, wa laka misluhu. Hay kulu ka ni gaara boro di se, kulu Irkoy go ni mo se ga taka bara. Ni mo se ga taka bara. Ni gaara ma du selle, ni gaara ma du saaya, ni gaara ma du almaana, ni gaara ma du neema ya ga kulu Irkoy go ni mo se wo taka bara me. Da'watul mar'il muslimu bi akhihi bi zahril ghaybi mustajabatu. Inda ra'sihi malikun muwakkilun, kullama da'a li akhihi bi khayrin, qala al malikul muwakkilu bihi, amin, amin, wa laka misluhu, amin, wa laka misluhu. Irkoy da filla wo, ma go hadiisi de kulu kulu. Alsilaame gaara boyro di, ma gaara ni harme se bi zahril ghaybi ne ka a si. Ni harme wo dira ni mo si te ka ga wala wirci. Ma ŋaara Irkoy Taala ma jeeri ga, ga Irkoy Taala ma. Wo malayka yaw kay ni boŋo do, hay kulu ka ni gaara gomni. Kulu har amin ni mo no bay wo taka. Amin ni mo no may wo taka. Amin ni mo go may wo taka. Har saari wo kulu gu duwa ko. Saari alsilaame wo hima ka gaabu duwa ko. Mais ma bay anna du'a adabun, du'a aw may sarɗi. La yustajabu du'a illa biha, du'a si jaabi de kala wo-din. Na hani ta go wirdi no ŋaari Irkoy no kani ka sokone ya. Ŋaari Irkoy ta ma goro, ma hani ti baɲe ya, ma cengi gibla, ma gande alwala. Misali ya go anti ka, donc ma har hoore hoore te. Kama anna salatu kazalika, misali ka ti jingar mo go may sarti. Fa awwalu shara'id islahul badin. Me duwaawu sarti lawal di. Ma hinsa ni kuna heredi bil luqmatil halal, a ma gar haydi ka no ŋa. A te hay no ko halal. Me haydi ka no ŋa kulu go jiibi, nda ni biini Irkoy a si jaabi ni. Wa qiila duwaawu miftaahu samaa wa asnaanuhu li quwwati. Duwaawu ga ya ti beene nda kila diyo, me ga wane hiɲe din no ti kala alwaama kaw halal. Waati duwaawu, hay di kaanu duwaawu wane boota de, a ma gar hay di kaanu ŋa, a wo halal ne, yaani gaaraw jaabi. Wa aakhiru sharaa'idi al ikhlaas, me ga gaara satti koko di, a ma gar mo ikhlaas ma hinandi ni hunde di. Fad'u Llaha mukhlisina lahu ddiina. Saadi wa hudurul qalbi. Aya saadi ni hini bine di ma ya hadar. Anti ma si danga ma har hoore hoore. Aya haya koy go duniya ko wala danga wala si danga. Fa inna harakatul insaani bil lisaani. Andamayze kayna ga ɲoɲo din kala deene. Ayyo. Saadi nda ni deene din ka, ni mana ya hadandi ga ni bine di kuna. A na boori. Aya saadi muso ya waati duwaawu, mise di ka duwaawu go hima ka jaabi nda. Inna Allaha la yujibu du'aa abdin min qalbihi saahin wala min qalbi laahin. Boro ka bine di hoore gaara wala dina ga, Irkoy si jaabi ni gaara. A saadi muso ya mise da gonda mi. A saadi muso ya mise da gonda. Saadi alsilaama kayna, a go hima ka gaabu ne. Alsilaama ne ya no hima ka dam dabari ne, ne ya no hima ka gaayi. Irkoy da filla ga no, inna fil layli saa'atun. A har cigi ler gaara ka, boro kulu ka saba nda ga kaati alsilaama. No ŋaare a kuna Irkoy kulu, bari Irkoy Taala mo no, duniya mise no, alaakara mise no kulu. Illa a'daytuhu. Wa zaalika kulu ti wo cigi kulu wo di ler di gaara. Me no wo ka bay ler wo di. Aqra inda nawmika qawluhu taala, inna alladhina amanu wa amilu salihati kanat lahum jannatul firdausi nuzulan ila akhiril aya. Har saadi wo ayo, Suratul Kahfi wane kokor di, a nda ni cowo, kunda wo di ler di to kulu, no guna no tun me. Ay saadi ler di, ay di ka korsin da kuna de, 2h30 ka koy 3h ka ka 3h30, wo nda care game ta nda no ŋaare kulu kulu a ma gani mo go feeral waati waati. 2h30 ka koy to 3h30, sabi fufu waate, nda hay di koron waate, ler di go hoho care. 3h ka ka 3h30, saaya mo 3h moins 5 ka koy, 3h moins 15 ka koy. Waati ler boyro do ka, saawa ka Irkoy Taala hine di go jumbu, mayo biini hala i ma no a ga, mayo ŋaare hala i ma no a ga, mayo duwaawu hala i ma jaabi a se, wo ler wo ya kuna ko. Mais aaya wo nda ni sabi way ni cow ga kun, aaya wo nda ni no a waani ga ni cow ga kun, no gonda alwaati to. Wala mana ni hin ka tun ka jingar, haya taw tundi ni. O ka har mana ma tun. Saadi wo kulu go mise di koy. A saadi duwaawo a go may sarɗi yo mise di ka a go hima ka dam din da. Ma se wa fil hadisi sahih anna nabi sami annasu yadajja'una bida. Ce fo Irkoy da mo borey ka kaati i go dam duwaawo. Irkoy da mo ari se arba'u ala anfusikum innakum la tunajuna asummun wala ghaib. Wa dam moso, wa dam moso. Wor mi anti lutu ya ti wo ka fura kaati saka ma, wo ma kaati a ti lutu me. Anti boro no kaasi wor jere mo. Wo duwaawo nda moso. Wallazina tad'unahu ilaykum aqrabu min id. Har wo ka, woro kaati mere kaati Irkoy. Ga ya bisa ka maanu wor ga diina boro kulu ga wane jinde di ka go ga wane gokka di wala boro kulu ga kaare di ka go ga jar. Maana arba'u de arfaqu wa daara nda mo, wa gaara nda moso. Nga woro co mere a si to ma kaati hala beene muso bore kulu ma mo. Nga yamma honno mise di kay ko har duwaawo Zakariya wondi de. Ad'u rabbakum tadarru'an wa khufyatan wa tayri ka. He, he nda moso. Adu salafu da'watu sirran afdalu min 70 da'wati alanti. Wo ka dam duwaawu nda moso, a bisa wodi ka dam ganda gaabi ce 70. A saadi muso ya wo mo gonda. Ayyo, a saadi duwaawu ga wane jaabi di wa ma gar haydi ka ga no gaara, no tilasu nda ga, tilasu koy, haydi koy go jaabi. Haydi ga ma gar hayo ka ni jumba na ti mate ay go essayer koy tan ka honna ma dam hay filan. Ndi mi se no de, ay go siitan ya. Amman yujibul mudarra iza da'ahu wa yakshifu su'a, wa Irkoy. Tilasu koy haydi ka ga ni duwaawo, ma tilasu nda haydi. Ne a Irkoy go jaabi ne mi. Mise di ya duwaawo gonda. Duwaawo nda ka cow ga mana cimdi ga, wodi ka se no cow ga mo na cimdi. Mise fo Irkoy ma jaabi ne. Nta si jingar ka boori. Alfa di ka dooni ka mo si jingar ka boori. A ma ŋaara ma ne ko. Boro di ka ne ka mo si jingar ka boori. A ma ŋaara ma ne ko. Ne har kala ko ma dam ni anta su haydi ko. A si damba de. Wa yusannu du'a'u aqibal khatmi. A duwaawo ga boori ne ka Qur'aana jumbi. Qur'aana jumbi waate kulu duwaawo ga bara. Ka go hima ka jaabindi. A surriyatu wo ka nda hadiisa marfu'an, man khatama al-Qur'ana falahu da'watun mustajaba. Saa kulu ka ni caw Qur'aana, ni caw ga hala a ben hijibo wo iddu di kulu ni ŋaara Irkoy, no may gaara ka jaabindi. Man qara al-Qur'ana wa hamida rabbahu wa salla an-nabi wa astaghfara rabbahu faqad talaba al-khayru makanahu. Boro ka caw Qur'aana hala a ben, ni saabu Irkoy, ni jingar annabi, ni wiri Irkoy ga yaafa. A ni taasi gomni nangu di kaŋ hima ka taasi di. Ni si hima ka taasi gomni nangu kulu bisa Qur'aana jumbi do, manti ka hasara ga muso ka damdi hano de. So ko damdi hano ta, Qur'aana di ka ma har hoore hoore, Qur'aana di ka ma har hay kana jetendi. Abubakar Siddiqi, a bay ka Irkoy de se Allah ma ni duwaawu. Irkoy de go wo bay ne duwaawu hano, ad'u bihi fi salati, kay go ŋaare ganda Irkoy de go jinga. A har a se, qul, Bubakar ma har, Allahumma inni zalamtu nafsi zulman kasiran, ولا يغفر الذنوب إلا أنت فاغفر لي مغفرة من عندك وارحمني إنك أنت الغفور الرحيم. Waati duwa din ka Irkoy daŋ no Abubakar Siddiq. Duwa din maanandi ga ne: اللهم إني ظلمت نفسي, Irkoy, ay tooɲa ay boŋo, ظلما كثيرا, tooɲe boobo. ولا يغفر الذنوب إلا أنت, Irkoy, boro kulu si hinjay junubu kala ni. فاغفر لي, ma hinjay ay se, مغفرة من عندك, hinjay ni nangu. وارحمني, ma hin ay, Irkoy, إنك أنت الغفور الرحيم, Irkoy, ni ya ti hinnante, ni ya ti hinjante. Wo duwa wo ya ti hay din kaŋ Abubakar Siddiq wiri Irkoy da beene, Irkoy daŋ no a ga wo duwa wo. اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت فاغفر لي مغفرة من عندك وارحمني إنك أنت الغفور الرحيم. Wo go kitab din kulu kaŋ se i ga ne Khazinatul Asrar, ga limoro din mo ti 142. Boro kaŋ a wiri ka bay ga caw koy do kulu, nda ni wiri ka honna, ga honna kitaabu din kaŋ se i ga ne Khazinatul Asrar, limoro din ti 132. Nangu din a go. A saadi muso ya go. Ali ibn Abi Ɗalibi ga mo hay din ka hadde. Hay din ka ga mo filla Ali ibn Abi Ɗalibi. من أحب أن يؤتى المكيال الأوفى من الأجر يوم القيامة فليكن آخر كلامه مجلس سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Awa Ali ibn Abi Ɗalib mo, saa kulu kaŋ ni goro majlisi kuna, da no way ka a ma ganda goy din kulu kaŋ ni goy kulu a ma neesindi neesi boyro. Kulu ni ciine koy din kulu ma har سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Wo duwa wo har wanda boro muso ka boro yero dam tende goro wo kere. Hoy ga goro ko mo ciine yo, hoy ka ciine ka da haya ka na hay din. Saa din kaŋ ni hoy ga goro tende cine, mana har astagfirullahi, mana hay kulu kala i hari wo watan, wo go Ameriki ni, wo go nangu filani, wo go nangu filani. Saa din kaŋ no tun, ma har سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Wo hay kulu kaŋ ni mo ciini futu din kuna, hay kulu kaŋ ni meeri ci kulu, wo mo i kaana ka Irkoy Taala go yaafa ga gana. Saa din hay kulu kaŋ go nafar silaama din kulu nda Irkoy yadda ka yatta guna kulu, iro filla gar silaama se misiri kala dana iro taasir silaama din beena gaara ta. Gaara boro kulu kaŋ mo iri kaseeti wala hay tanda kulu ma dam iri se duwa waaya ta iri kaŋ iri taasi boro beene ma gaara iri se. Iri mo ga gaara i se. Muso dana iri gaara da Irkoy Taala ma koy nda silaama se da jira ma faaba ma kanda. Irkoy Taala ma si mursundi nda wala kulu dunya nda laakara. Muso ya wo ya mo go no. Yo, har saa din wo, nda no a dam ga di ciini kokor kurkuna. A ti hayro ka go hinsa ka boori. Muso ya wo mo go no. Har saa din Salman al-Farisi, har saa din Umar ibn Khattab mo har, الدعاء مرفوع لا يستزاد منه شيء. Mais hay kulu kaŋ ni bini Irkoy, hay din kay, a si jiga hala ma dam salatu nabi Irkoy da beene bine. Kala ma jinga Irkoy da beene jina. Salman al-Farisi nda ni ŋaara Irkoy, ma sintin da an gar annabi di beene. Saa din ma du ka ŋaara Irkoy, ma ye ka jingar annabi di ma. Wa Salman al-Farisi, saa kulu kaŋ no na ka bini Irkoy, kulu ma har اللهم صل على سيدنا محمد وسلم. Saa din ma ŋaara Irkoy, hay din kaŋ no fayda, kaŋ no wo, da wo-din fayda, ma ye ka اللهم صل على سيدنا محمد وسلم. Mais ni duwa wo-din ka huro, اللهم صل hinka nda care game Irkoy da ma ganda se, Irkoy go jaabi ga, wo mo i kaanda. Mais wo go kaanda, misali ka boro go hima ka biiri nda Irkoy, ka hala a ma jaabi. Saa din muso ya wo mo gonda. Saa din wo kulu sahaabey ya hargi, i hargi hala a ma handi da. Nga wo-din a si hargi hala a ma alsilaama ma du ga, nanti wo-din boro kulu hay din ka mo a tugu ga no. Nga nda boro kulu hay din ka mo a tugu ga, iri si guna kitaabu de mo. Saa din gida walla fu ga Abubakar Siddiq nda Salman al-Farisi ma yaŋ na guna gi mo, yaŋ na gi ma da jiiri jember yaŋ nda haya go yaŋ da gi na care game. Nga saa din wo kulu har haya ka alsilaama de ma ka har ga hala i ma du a ra nafa. To, saa din muso da alsilaama de go no. Ayo, saa din muso ya misi de mo go no. Salman al-Farisi mo filla mo. Ayo. Har saa din Muslimu filla عن أم سلمة wo ti Irkoy diya huukoy fo ga ya filla. رضي الله عنها قالت قال رسول الله, Irkoy diya huukoy di kaŋ se ga ne Ummu Salmata, har Irkoy diya har. Har saa din Irkoy diya har Ummu Salmata ya filla wo, har Irkoy diya har, لا تدعوا لأنفسكم إلا بخير. Boro ma si gaara ni boŋo se kala gomni. فإن الملائكة يؤمنون على ما تقول. Hame hay din kaŋ boro har malayka go har amin. Da malayka di hay din kaŋ no har a saba nda malayka di har amin. Haw ka nda gomni no, haw ka gomni nda bone no, haw ka bone. Wo-din a se ma si gooru boro. Wala ni ba a se ma si gooru ga de. Ka har a se haya futu. Sabi malayka go har amin ya. Yo, wo-din a se nda no ci kulu ma ci gomni. Nda malayka do amin, duwa ga garandi kan malayka do amin. Di har amin kulu a jaabi. Ayo, saa din wo-din a se ma har gomni. Ayo, har saa din muso ya gonda. كان سرا وهم جميع الملائكة الحاضرون. Har waati malayka do ko ya hadar nda boro من الحفظة. Wo do ka ti, wo do ko kallasi, kaw heja. ومن خوفهم ومن أهل السماوات. Wo do ka go beene, wo do ka go jama. Hala ma koy to منتهى الأعلى. Kulu go har amin da no gaara. Da ni amin din duwa din da malayka do amin din kulu go tan, Irkoy go jaabi. Saa din wo-din a se ma si gaara i futu. A saa wo kulu go gaara mo misili kulu yar kaana boro wo be go har go ga dam duwa, duwa si jaabi saa din ga mo go may sarti anti misaka i ba kulu go bini de duwa mo go may sarti wo ya ti hay wo ka go duwa wo wane misili kulu. Saa din Irkoy Taala ta a kaara yar se mise bobo yo ka andamayze kayna go hima ka dam kaara a go kallasi. A saa din muso ya wo-din mo go no. A saa din Ayatul Kursi, a go haya beeri do kulu. Ayatul Kursi, a go aaya beeri do kulu. Ni har Qur'aana aaya do kulu ga i wane san, a na ti kala Ayatul Kursi. A saari musu haya Ayatul Kursi mo go no. Ayatul Kursi, hay no nangu kaŋ a te hay beeri day waati, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Ga si war Ayatul Kursi, nga mo go Suratul Baqara ya koy. Har Ayatul Kursi, boro kulu kaŋ a hin ka caw ga ce 300 nda ce 13, gomni kulu no du. Haya kulu kaŋ ni hambu torro mo, kulu ni caw ga ce 300 nda 13, ga kulu no Irkoy Taala go kallati na kuna. Irkoy Taala kaana go aaya do ne, alsilaama duma duwa kuna nafa. Waya si a kaana aaya do, wata si kaana ga ne mo. Yo, a si kaana ga ne mo, a dundi aaya do kala alsilaama duma duwa kuna nafa. Da na ni hin ka caw ga adadu hurufu ya 770, wo-din wo saba nda Ayatul Kursi harfu do. Har wo hay kulu ma si hambu. Da 770, Ayatul Kursi wo kaana ga 770, da ni hin ka caw ga, wanda ni kaana haya mere marchandise no wala jine no ka sonto hayri jaŋ ka hun ni kamba ra fay, da ni caw ga 770, ni topa ga ga Irkoy Taala go dam hayri misa ka ma hun da ni kamba ra. Boro ka jam hiije wala hay tana wo kulu Ayatul Kursi 170, ka wane caw ga kulu ka duwa ka gaara nda ga ga kulu Irkoy Taala go daŋ a fo mi se. Haya kulu ka sendu mo, kulu ka haya wo no, way ka taasi ga hayri sendu kulu, yar ma sinti ganda Ayatul Kursi wanda no waani Yasin. Haya wo a sendu no, cen no no, wala hay tana no, ay go hura ra hay sendu da no. Ka ma sinti Ayatul Kursi ni hura kuna. Kulu hayri Irkoy Taala go da. Irkoy, mise da go yara sunda hay. Hay kulu si sanda se me. Irkoy ma di hay kulu si sanda se. Mise di a mise da go no sa. Irkoy Taala kaana gu ma di ne. Hala andamayze kaŋ zama nafa nda ga nduɲɲa nda alaakara, wo-din a se a kaana guma nda, wo-din a se kaana guma din andamayze se kaŋ no ga andamayze se. Ma se a go ga hadiisey kuna ka Ayatul Kursi wo, handiri ka aw jumbu. Ganda na amana rasulu, da sahidallahu, na qulillahumma, wo hadiisa diyo kaana ga handiri ka wo ga jumbu. I kaati, i wurru, i har ka Irkoy te geesu, way ka ka bordo do sabi, i ka i jiibindi ga andamayze da koy junubu tana, Irkoy Taala du ka filli i se misali ka i kaana. Ga kulu ga i ka i ma ka, boro kulu ka coogi kulu haydi ka gu daŋ ga koy di se nda hay tana diyo, ga kulu du ka ka, ga kulu du hadiisa do. Bismillahir Rahmanir Rahim. Yer bere kaseeti ti jere hinkante di l'an 2010 kaseeti di kuna yer go Ayatul Kursi wane fayda di kuna. Mere mere musay ker filla dano suura do kulu kuna yero kanda khasais khasasi aya kayna kayna mere Ayatul Kursi mere yero kanda Yasin da Yasin woni huni iza waqati maka. Sadi tabarakallazi maka, amma yatasaaluna maka, yamma dam wadduhe, yamma dam alam nasara, inna anzalnahu, inna a'tainaka al-kawsara, qul a'udhu bi rabbil falaq, qul a'udhu bi rabbin nas. Ay saari woyo kulu ra yoro kanda fayda kayna kayna ya ka go nafa alsilaama do. Mere yoro kanda Yasin mo, to koy do se wo do ka go bay Yasin. Haydi kati fayda do ka gara yoro danga mo kuna hay kayna. Yasin mo yer koy di haray kulu go may bine. Qur'aana bine din na ti kala Yasin. Ay saari mo honno bine non ka go hay kuna. A saari muso ya woyo mo goro. Yoro kanda se hadiise ka ka alwaadi fi fadail surati Yasin wa bayani khawaisi. Haydo ka ka Qur'aana tafsir do kuna, nda haydo ka ka mo hadiise kuna ka ka Yasin wala misili kuna. Ayo, a saari muso ya wo de mo goda. A Irkoy da har man qara Yasin fi laylatin, boro kulu ka caw Yasin ciga, ibtiqa wajhillahi ghafara lahu min dhanbihi. Irkoy go yaafa se ga junubu nda Irkoy ma ganda i se ni janga. Faqra'uha, Yasin ma caw de mawta kumbu kow joga. An Mu'aqqil bun Yashari. Man dama ala Yasin kulli laylatin, boro kulu ka cigi kulu no caw Yasin summa mata, nda ni bun cigidi kulu ni bun ni ti shahidu. Man qara suratu Yasin fi laylatin, boro ka caw Yasin cigi ra, suba hinandi, a ga Irkoy yaafa ni junubu de. A go hadiisa di kuna ka si go har Jami'u Sagiru. Inna li kulli shay'in qalban wa qalbul Qur'ana Yasin. Wa man qara'aha yuridu wajha Allahi ghafara lahu wa udiya min al-ajri kaman qara al-Qur'ana 22 marra. A go kitab di kuna ka si go har Jami'u Sagiri. Hay kulu go may bine. Qur'ana mo bine di. Na ti kala Yasin. Qur'ana Yasin wo nda ni caw ga ni Irkoy ma ganda se ni caw ga. Irkoy go yaafa ni. Aw no ni baraji mo boro ka caw Qur'ana di ce 22. Wa ayyuma muslimun quri'a indahu iza nazala bihi malik. Har sa kulu ka Yasin cawndi andamayze kayna wo do a wirci sadi ka a wirci ni ka ne ga boŋo nda yere ni caw Yasin. Anda malakal mawtu jumbu, aw jumbu nda a daw ka dinni hundin, aw jumbu. Yasin harfu diyo, harfu fo kulu malayka 10 yaw ka. Yasin harfu diyo bindo bisa harfu 100 nda haya. Yaqumu ya bayna yaw ka kayna jina sofo fo na. Yusalluna alayhi wa yastaghfiruna, i jingandi beene i taasi mana hinje. I sawanda mo ka i fijini, i hangani bukoo di mo i jingandi ga i koy sawanda ni fijini. Har saari wo go. Yasin di caw ga boro do a go hunde gurje kuna. Har ga hunde di lam yaqbud malakul mawtu ruhahu hatta yujawiza ridwan. Malakal mawtu si kooni hunde di hala ridwana ma ka a ma ɲaani di nda aljanna. Ni go ni fandu di beene jina ni hunde di ma dindi. A handa ni caw, i caw Yasin, boro wo ka go annaka bundo i caw Yasin. Wa huwa rayyanu, a hanno ni ka boro ka faaru, ni si faaru, ni si ka tilas koyne jaama kaydi hane, ni si talla si hari beeri. Ar inna fil Qur'ani fa ali qariya wo hadisi do kaana ga, go hadisi do kulu kuna. Wa fil hadisi inna fil Qur'ani la suratun tasfa li qariha wa yaghfir li samiha. Tudi al mu'amata. Qila ya Rasulallah, mal mu'amata? Qala ta'ummu sahibuha bi khayri darayni. وتدفع عنه حوائج الآخرة، وتدع الآفة والمقاسية. قيل: يا رسول الله، كيف ذلك؟ قال: تدفع عن صاحبها كل سوء وتقضي له كل حاجة. A hara go suura di kuna ka, Qur'aana di, a hara hadiisa di ka na ka a go Qur'aana di kuna suura. Ka suura wo-di, a wa sugundi gu cawkoy di se, wo-di ka mo ga mo, a wa wira se yaafa. I wa har suura wo-di se almu'amata. I har maati wo-di, i har hay di ka a wa yaama ga koy nduɲɲa gomni nda alaakara gomni, a wa tasa ga albala'u mo alaakara wane torro di koy. A wa tasa ni koy di beene, i wa har a se surati ka ti alqaadiyata, i wa har a se suratu dafi'ata. I har man ya ti wo-di, a sabo tasa ga koy di ga meere kuro feera se yanta so, a har wo-di ya ti Yasin. Sabi suura di moso ka qul huwallahu yo go meri may haka to ma 20. Alhamdu yo mere gi moti mise di da, i wa har a se suratul Fatiha, i wa har a se sabu almasani, i may ma bobo yo. Hay saadi Yasin mo, i wa har a se wo, suratul dafi'ata, suratul qadiyata. Wo kulu i wa har ga se. A saadi wo kulu go Yasin kuna. ومن قرأها عدلت له 20 حجة. Boro ka caw Yasin ce fo, i ma hantum ni kadda suri beene ni hijji ce 20. Boro ka mo boro caw ga mo wo mo no may baraji, boro ka sara mutu kala jember fo. Na boro caw Yasin tan ni goro ka mo ka. Da caw ga Irkoy ya seeta. Ay, a saadi wo kulu go Yasin. Da ni hantum Yasin so de hala be ni ɲin ga, adkhalta jawfahu alfa dawa, ni gunde di, safari jember fo ga huru a kuna. Annoora jember fo ga huru a kuna. Albarka jember fo ga huru a kuna. Hinna jember fo ga huru ni hunde di kuna. I kowa kuna siite, i kowa kuna meere kulu. Sa da ni har Irkoy ma i hantum ga ni har wata si ɲindi. Kolda ra taw ɲindi, hay tana fo di go ɲindi. Ay, sa ni mo ciini go dooti. من قرأ سورة يس في ليلة, boro ka caw Yasin cigira, suba hinan Irkoy go yaafa. Yahya bun Kasir har بلغنا أنه من قرأ يس حين يصبح, boro kulu ka suba hinan ni caw Yasin, ni si tun kulu ni go ɲaali kuna hala wiciri ma to. Da ni caw ga wiciri mo, ni si tun ni go ɲaali kuna hala wiciri ma to. Saadi ma gaaba ga suba hinda wiciri, suba hinda wiciri. Hey, way ma caw Yasin, فإن فيها 20 بركة. Har Yasin ga i kayna da albarka 20 ta gaara. ما قرأها جائع, da ni heere ni caw ga, no du hay kaŋ Irkoy kungundi nin da. Da ni banji ni caw ga, no du hay kaŋ Irkoy a kungundi ni banji kaaray di. Da ni caw ga azbun, boro ka ka har kumbura janka hiiji, wala woy ka janka hiiji, Irkoy go yara sundi mana kurɲe. Da ni te hari yaŋ mo, Irkoy go yara sundi mana wande. Da ni hambur ni caw ga, Irkoy go no ni naanay. Aywa, من قرأها مسجون, da kasu koy ya, a go kasu ra ni caw ga mo, bari Irkoy Taala ma ko ni misa kulu ka kasu di beene. ومن قرأها مسافر, dira koy ka caw ga gu fondo di kuna mo, wo Irkoy Taala go kallasi ga. Hey, da boro ka dere mo ni caw ga, Irkoy Taala go cere bo ni nda boro cere. Ni go fondo da ni dere no waani Yasin ni caw ga, Irkoy go du non ka ni kurma. Hey, ne buko ya ga ni caw ga mo, Irkoy Taala go felem ni. Faaru koy ka caw ga mo, Irkoy Taala go ko ni faaru. Ni dira da muso ni faaru ni caw Yasin, faaru ta si wi. Hey, da ni caw ga wirci yere di mo ga wiye. Wo kulu go Yasin kuna saadi, wataari kay. Har saadi muso ya woyo mo gonda. Har saadi Irkoy dar hadiise kuna Yasin لما قرئت, hay kulu kaŋ ni anniya ganda ka se ni caw ga kulu a ga ka wo-din. وفي الحديث من دخل المقابر وقرأ, da ni sura saare yo kulu ni caw Yasin, Irkoy Taala go felem di ga beene. Saare do kulu hinne hinne no may ga baraji. A go Ruhul Bayani kuna, tafsir ka si go Ruhul Bayani. وروي بإسناده صحيح عن أبو بكر الصديق وابن عباس رضي الله عنهم من قرأ سورة يس إلى قوله تعالى: إذ جاءها المرسلون. Nga, anda ni caw Yasin hala ni to إذ جاءها المرسلون di. Looti ni ŋwaara Irkoy, Irkoy Taala go jaabi. Wo kulu go Yasin wane misi de kulu. Har Yasin ga mo da ni caw ga cigira, jey si huru ni ga, da ni caw ga jaara mo, jey si huru ni ga to si kukuri. Sa Irkoy Taala ka da gu maadiyo, hala nda mayje kayna ma kallasi. Wo-din ya se a ka da ga. Yasin da ni caw ga, seydan jinde sendo diyo, nda jinni jinde sendo diyo, i kulu Irkoy Taala go kallasi ni ga wunse. Har misali wo, seydan jinde sendo wo, akhiru hasari mo law anzalna ga mooti misali. Da wal mu'awwizatayni, qul a'uzu hinka, qul a'uzu bi rabbil falaqi, da qul a'uzu bi rabbin nasi, qul a'uzu bi rabbil falaqi, da bi rabbin nasi. I mo sababu di ka se i jumbu, boro ka guna tafsiri kulu guna ga. Irkoy da ganda Lubaydu wando misali ka i dam sababu di ka se Qur'ana, qul huwallahu aaya hinko jumbu. Suura 10, aaya 11 ya ga mo go marana. Ni di hinka di kundi koy wuro cere kulu. Alsaari Musa ya woyo mo go da. إن في القرآن سورة يشفع قارئها ويغفر لسامعها ألا وهي يس. Qur'aana suura go a ra, kaŋ subundi ga cawkoy di se, wo-din ka mo go mo taasa se hinja, wo-din ya ti Yaasin. من قرأ سورة يس وحم الدخان, boro kulu kaŋ caw Yaasin nda Hemim, suuratu Dukhaanu, cigi kuna, ni mara ga ihinka di, جمع مات إيمانا واحتسابا. Ni wirga nda aliimantaray nda baraji fagge, Irkoy Taala go yaafa mana haydi ka ni adda ni da haydi ka ni kokor di kulu. Ni caw ga ihinka di cigi ra wala jaari kuna, لم يدركه يومئذ ذنب, jaari wo-din ni si hin ka dama kuna junubu. A saadi Musa ya woyo mo gonda. A saadi Yaasin, a ga mo boro ko alsilaama kulu ga bay Yaasin fayda do ka gaara. Ayatul Kursi ga mo ti mise di. Qul huwallahu mo ti mise di. Alhamdu ga mo ti mise di. Hey, Qur'aan di kulu ti mise di daami. A saadi Musa ya woyo mo gonda. Ay wo-din a se boro ka jingar cigi aljuma cigi arraka hinka. Arraka laaba din ni caw a ra Yaasin. Wa fi saaniyati arraka hinka din mana caw tabaaraka allazi biyadihi mulku. Harfu fo kulu Irkoy Taala go nooni annoora, yasa bayna yadayhi kaw dira ni jina, ni kitaabu no-din ganda ni kambe gumo. I hantumana mo barray ka ni suura jahannam, no sugundi boro 70 se ni burjo kuna suba. Alsaadi wo mo go no, waati aljuma cigi kulu no a daŋ arraka hinka. Da no waani Yaasin, arraka lawal Yaasin, ihinkante no caw a ra, tabaaraka allazi biyadihi mulku wo suura hinka wo. Wo boro kaŋ waani wo. Alsaadi wo mo go kulu. Alsaadi wo kulu ti fayda kaŋ a go nafa alsilaama. Man ja'ala Yaasin imaamu haajati, yanti si kulu kaŋ ni taasin dam Yaasin ya ni addendi. Maana day ni caw Yaasin jina haydi ka no taasin taasi ga. Irkoy Taala go ira sundi ga ma. Alsaadi muso ya ga Yaasin ka caw ga ce iyye, ce 21, hala ma koy to ce 41. Ga kulu i kaana. Ma si har a ma filla fillandi kala andamayze kayna. Rayyaanu di jiibi di ka go ni hunde di ga nani caw Qur'an ce fo, a go a mana muso ka guuru wo ga nani kandi guuru non ka hari hari wo ga no bayaw ka fuune fuune aw jiibi. Hay muso ya andamayze mo bino go ma sakuro fuune me junubu do kano mo da hay do kano go. Me Qur'aana caw fo kuraw ka aw sindi ne. Qur'aana caw fo kuraw koy, wo-din a si hala ma caw ga ce fo, ce hinka, ce hinza, ce hinza. Hala a koy koray ko ben kulu, jiibi huna ga saadi anda ni bine koy ganda bine di koray ni hana. Nga muso ya gonda. Andamayze kayna bine din kala muso ya sa kulu jiibi di ga go. Andamayze kayna si hin ka, a si hin ka hun junubu ra no. Nga wana hala jama di kersa wanta. Si hin ka hun junubu ra mo, da mana ciinay no mo ciinay, da mana hari har ni ga. Saadi andamayze kayna si hin ka hun junubu kuna muso ya wo mo gonda. Saadi Yaasin, ga mo ya hay, Irkoy filanda, haydi ka se ni anniya ganda kuro ka wo, hay kulu ka boro taasi ganda kuro ka wo. Ay saadi muso ya wo mo go no. Saadi Yaasin ta mo yero ka ya koy ne, yero ka na inna fatahna kuna haya, saadi yamma ka na suratul Waaqi'ati mo kuna haya. Alsilaama wo da ka caw kulu, boro ka caw a ma ya ka tonton ga, tonton wo-din ka na mo ma du ga nafa nda ga wo da alsilaama. Muso ya wo mo gonda. Aywa. فضائل سورة الفتح وبيان خواصها. أخرج البخاري في صحيحه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. Bukhari ka nda hadiisa wo, a fillandi Irkoy daga, أنه قال: لقد نزلت علي الليلة سورة أحب إلي من الدنيا وما فيها. A hari cigi wo suura jumbu gu ga, ka nduɲɲa di hay kulu ka gaara kulu wo-din a gu bisa ka woy. وفي رواية أحب إلي مما طلع، ifo ya hara hay kulu ka ga woyne morje, wo-din a ga gu bisa ka woy. ثم قرأ: إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر. Har waati إنا فتحنا. Irkoy di hala لن يدخل النار رجل شهد بدرا أو الحديبية. Irkoy di hala لن يدخل النار, boro si huru jahannam borjo kuna ka yange gu banda Badiri, أو الحديبية, wala wo-din ka dam sulhul Hudaybiyati di mo. Wala wo yo koy to إنا فتحنا wane suura di. من قرأ سورة الفتح, boro kulu ka caw إنا فتحنا wane suura di, فكأنما كان ممن شهد رسول الله, a go ma har boro ka saba nda handi ka fatuhu Makka go dam. A boro ka saba nda ga, ka go gu banda ya boro ka caw إنا فتحنا. Wo-din ka saba nda Irkoy da banda hano ka fatuhu Makka di go dam. A har wo-din ya, boro kulu ka caw إنا فتحنا suura di koy, a go ma hanni mo handi di ni go Irkoy da banda jama di koy. Wo binde boro ka du wo-din kulu, har wo-din koy no si huru jahannam. من قرأ سورة الفتح كان له من الأجر كما أن من كان مع محمد صلى الله عليه وسلم تحت الشجرة. Boro kulu ka caw إنا فتحنا, baraji di ka gaara. A go ma har wo-din ka dam Irkoy da se bay'a, tuuri ɲaali cire waati, لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة. Irkoy har gu yarda almumin do beene handi di ka i dam mana bay'a di tuuri ɲaali cire no ka i wanda ka woro Makka ka har boro do kulu ma dam bay'a, boro kulu ma si juru, boro kulu ma si dam wanda i wi joya. Ay saadi boro kulu ka caw إنا فتحنا, kura go ma hanni mo go wo-din kuna. Har saadi muso ga. إنا فتحنا fayda gaara. A handa haw me handu kay boro ko waani ga ni caw ga, cigi lawal di haw me hando. حفظه الله تعالى ذلك العام, wo-din jiiri Irkoy Taala go kalla sina kulu. Har saadi wo mo go إنا فتحنا kulu. A handa no waani ga ya mo إنا فتحنا han ka haw me handu di kay, ni jingar arraka hinka. Anno caw alhamdu no caw a kuna إنا فتحنا. Ni sallam, ma caw إنا أنزلناه ce 10, ma dam salatu nabi ce 10. Har wo mo go hinsa ka may baraji. Han ka haw me handu kay. O faham ciini di. Inna no jama arraka hinka. Arraka lawa di no caw a ra إنا فتحنا. Ihinkante di mo may ka caw a ra إنا فتحنا. Da ni sallam saadi a no caw إنا أنزلناه ce 10, ma jingar Irkoy da beene ce 10. Har a go kitab di kuna ka higo har Ihya Ulumuddin, juzu 4 no, mo hanno. وقال بعض العارفين: من قرأ سورة الفتح عند رؤية الهلال, haw me handu mo nda kay saadi ka ni guna handu di holo holo din caw إنا فتحنا. وسع الله رزقه في ذلك العام. Wo-din jiita Irkoy Taala siitina kuna jaamaal yeesi. Da yeesi di mo ne ka caw ga ni se ga guna siite nda muso da, jaamaal bun makaani ga. A saadi muso ya wo mo go no. Hey, ومن دام على قراءتها, boro ka duume إنا فتحنا wane caw ga yaari kulu. A go ma har boro ga uda ka dam Irkoy da se bay'a. No du ثواب الرضوان. Yarda wane baraji din, wa husrahu Allahu taala. Inni Irkoy ga mara ni nda ga mo kayda no feeri ni ga mo. Hay kulu kaŋ a ti wa fataha alayhim jami'u maghala. Hay kulu kaŋ a ti deeka ye dunya wane gomni, alaakara gomni, hay kaŋ hawni beene kulu Irkoy ga feeri. Hey, inna fatahna, da boro luufo caw go may gaabi. Da boro kaynante caw go a du i jeeray. Wal maglub, boro kaŋ a jaalandi, da ni caw go no du nasru. Sendey koy, da ni caw go Irkoy go yara sundi mana. Garaw koy, da a go ni, garaw yo booni beene, no caw inna fatahna Irkoy taala go jeeri ga. Da ni huro kasu, kar ga mana huro nda tangari taya, ti ni koy jeey i daabu ni caw ga ta, wata no ya ka siiti da koyne. I tooɲe ni, ni huro kasu ni caw ga, no a fatta kuna me. Anda ni go na siite, Irkoy taala go jeeri na ga kuna. Hey, wa bi asrar hada surati jalila kaza, har wo sura wo ga wane, ga wane sirri di bobo. A saari muso ya wo yo mo go na. Ni inna fatahna ga moyra kaya kuna kayne, boro ka wo ya ra faham, ni hin ka téléphone ka handa Irkoy yadda. A saari so de ku yoro kandi kuna haya kayna kayna da silaame de mo du wala faham. Saari suratul waqi'a. Wa bayanu khawasiha fi tahzir. A saari iza waqa'ati. Wata alfa kulu ga bay. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, man qara suratul waqi'a kulla layl lam tusibuhu faqa abada. Wo go mo ga hadisi de kulu kuna, fayda de kulu kuna go. Iza waqa'ati ta. Irkoy da boro kulu caw ga cigi kunno caw ga ce fo, talkataray si du ni. Qala Sa'id ibn Fatah, hadisun sahihun, har wo ti hadisa ka sella go, hadisi de kulu kulu ka Qur'ana so da ka kura gara. Wa fi hadisin akhar, man dama ala suratul waqi'a lam yatafaq, hadisa fo ma ka dan duumi a ga, ni si ka talka abada. Wa akhraja al-Firdawsi an Fatimata radiyallahu anin nabi, qala qari al-hadidi wa iza waqa'ati war rahmanu yadi fi malakuti samawati hadi sakinul firdawsi. Har Fatimata har, Irkoy da har boro kulu koy caw suratul hadidi. Boro koy caw suratul hadidi sabbaha. Boro koy caw iza waqa'ati. Boro koy caw suratul Ar-Rahman allama al-Qur'ana. Wo i kaatini beene, wari yaati wo de koy goro jannatul firdaws. Wo mo go Jami'u Sagiru, kitaabu di kasi wal Jami'u Sagiru mo honna ga gaara, hadisa non. Har Irkoy da har man qara suratul waqi'ati kulla laylatin, boro kulu koy caw iza waqa'ati cigi kulu, talkataray si to ni. Suratul waqi'ati, suratul qina, ga ya si ga har suratul qina, yamma caw ga yamma bayni ga ije do mo se. Ma se sahaba fo bay ka dam ka, saari ka aw buna gar ije woy hinka yaw may har a se, amma wasi alman da madam hay tana fa, ije woy to bay ni iza waqa'ati. I ma caw iza waqa'ati. A si to i ma ka alman mo, boro koy waani iza waqa'ati, Irkoy taala si siitin. A saari muso ya te hay do ka ka ga. A saari wo, iza waqa'ati no woy ka boy, naba'ul awwalin wal akhirin. Lawal boro diyo kokor, boro diyo kokor di kulu. Ma caw, amma woy ka mise, jahannami je mise, dunya alaakara mise, kulu ma caw iza waqa'ati. Ma honno iza waqa'ati, sullatun minal awwalin wa sullatun minal akhirin. Ala sururin mawdu'a, ma honno mise di ka ganda, har saari muso ya iza waqa'ati mo go na. Saari iza waqa'ati, ga mo mise da muso ka ti Yasin da no, ga ce 40, 45, ce iyye, ce fo, hadisa di mera ka na ce fo fo, har saari muso da no. Mise boro kulu nda goro gadar di ta no, saari muso ya woyo mo go na. Aywa, har saari iza waqa'ati, ga mo go, ya hay wo. Sabi han baraka Usmana bun Affanu, aballu ala Abdullahi bun Mas'udu beene, radiyallahu anhuma, Irkoy yarda go gi boro hinko kulu beene almaanu. A ra se Usmana ya kande almaanu. Usmana ya giyat almaanu koy do sahaaba diyo, nda a ya saadi, a kande almaanu har gu no ga Abdullahi bun Mas'udu se. Wo-din mo na woy ka din almaanu te. A ra se din ga mana faga ala banaati kaŋ no may ije woyo, mana du ije hanno ga ije wo-din se, ije woy go tilasu. Sabi Arabu ra saadi, ije woy ka si may haya, ka baba di si may haya kulu, i si jow ganda hiija sanni. Ayyo. Fa qala lahu Ibn Mas'ud radiyallahu anhu. Ibn Mas'ud mo a ra se, Irkoy yarda ga Usmana se, atakhsha alayhinna al-faqra, wala ijo ya se no hambu talkataray wala? Wa qad amartuhunna, ay ta yaamar gi, bi qira'ati suratul waqi'a, i ma caw iza waqa'atu. Wo gu yaamar gi ne. Sabi wa qad sami'tu an-nabiyya sallallahu alayhi wa sallam yaqulu, sabi gumo da Irkoy do har, man qara'a suratul waqi'ati kulla laylatin, boro kulu koy caw iza waqa'atil waqi'a, cigi kulu, lam tusibuhu faqa, boro koy caw ga sorte di. Abadan, abada. Sa ay gu bay ni gi talkataray, sa ay da si to gu Madina almaanu ka gu no. Waati hay di ka sahaaba hinko mo ci nda cere, hay di ka i filla cere se. Saadi wo go iza waqa'ati mo misiri guna. Iza waqa'ati mo yoro kaya kuna ne a da jina. Aywa, saadi mera yoro kanda suratul Mulk, tabarakallazi biyadihil mulku. Tabarakallazi biyadihil mulku. أخرج الأربعة وابن حبان والحاكم عن حديث أبو هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أن في القرآن سورة 30 آية شفعت لرجل حتى غفر له تبارك الذي بيده الملك. Alqur'aana di suura gaara kaŋ manti kala aaya 20. Aaya 20, ya ti wo-din suura di. A saadi, wo-din suura di, a cubundi boro se ka caw ga hala Irkoy yaafa ga, hala a huru aljanna. Wo-din ya ti tabarakallazi biyadihil mulku. Waati hijiba taakinte. Tirmizi mo ka nda hadiisa wo, Abdullahi ibn Abbas ya hari, Irkoy di har. Hiya al-mani'atu, hiya al-munjiyatu. Tabarakallazi, i war a se suratul mani'a, i war a se suratul munjiya. Sabo kala si andamayze kayna kulu koy coogu kulu ga buru wane jukkundi kulu. A wo-din a se Irkoy da har, wudidtu annaha fi qalbi kulli mu'minin. Tabarakallazi, har Irkoy da har gu tagu yalata. Al-mu'min way wala har kulu ma waani tabarakallazi wane sorro. Har man qara tabarakallazi biyadihi mulku kulli shay'in, boro kulu kaŋ si ga kulu no caw tabarakallazi, matta'ahu Allahu ta'ala biha min azabil qabri. Bari Irkoy Taala, mana'ahu Allahu ta'ala biha wala. Bari Irkoy Taala ma ganga ga, na wo-din ma ganda se gabur wane jukkundi. Sannan tabarakallazi ta har boro kulu kaŋ waani ga ta kulu taaray kuna ni si torro. Musa ya misali mo go no. Har saadi Anas ibn Malik a Irkoy da har suratul Qur'ani. Qur'ana sura fo gaara. Ma hiya ala 30 aya, a na ti kala aya 30. Khasatan an sahibiha ta har wo-din aw yenge nda ga koy di, jaama hala a ma daŋ ganda ga boro di ka caw ga cindi ga daŋ a se yenge ka ciiti nda ga jaama hala a ma daŋ ga aljanna. Wo-din a tabarakallazi. A saari muso ya woyo mo ga di. Hara se suratul munjiya, suratul mujadila. Ayyo, kala si suura, kendu cere suura. Sabi gar wo-din koy caw ga, malayka diyo koy ka hã, i har aw ka, aw ka to ga kulu wane cindi di biyan. Wo kulu go ga wane misili kuna. Ayyo. Abdullahi ibn Abbas yar annahu qala, a bay ka har fo se, ala uhaddis, ay ma hano arruwaya kaw ɲaandi wala har ga ay se. Har a se, aqra tabarakallazi biyadihi mulku wa hafazaha alayka. Ma caw ga ma waani di ga ni dunke di se, wa jami awladika, ma naŋ ni ije di kulu ma waani ga, wa sibyani baytika, ni koreji di galle ije di kulu ma waani ga, wa jiranika, ni taakale ma daŋ waani ga. Fa innaha al-munjiyatu. Ga yaati ka suura di ka na boro caw go sabab mana ma kallasi, suura di kaw ka i hara se mujadilatu mo tujadilu aw tukhasimu. Wala kaw yenge nda mo yawmal qiyamati inda rabbiha gu koy di se, a caw gu Irkoy ma kallasi ga. Aw taasi Irkoy ga Irkoy Taala ma kallasi ga. Iza ka fi jo, saa kulu ka tabaara go ni gunde di kuna ni bun. Alaakara, ma haga yaw ka yenge misa ka ma kallasi nda. Ne ka Munkar Nakiru ka hani mo ga yaw ka kay me tabarakallazi. Ni saarey do. Ni ka nda ni ceeri do, a hatu i ma si ronda ne de, wo koy du waani tabaara. Ni ka nda ni boŋo do, ni ka nda mana kamba gumo, ni ka nda mana kamba waago. Wo mo ka. Har wo-din a se Irkoy har guta gu woy ka, alsilaame kulu ma waani tabarakallazi. Ayyo, muso ya. A har sabi i ka nda har fo ga saarey do, da i ka, i ka nda ga boŋo do ya, ma har laysa laka alayhi sabil. Ne fondo si mana nde, wo go caw tabarakallazi. Da i ka nda ni ce do, ma har fondo si mana nde, wo go caw tabarakallazi. Muso ya wo mo go no. Saari tabarakallazi, a ti suura no no kaw sabab andamayze kayna ma kallasi. Wo-din a se, kana nabiyyu la yunamu hatta yaqra alif lam mim tanzilul kitab. Irkoy da wo a si jirbi, hala i ma caw alif lam mim tanzilul kitabi wa tabarakallazi biyadihil mulku. Jaama hala a ma caw tabarakallazi biyadihil mulku mo. Wo kala a ma caw wo jina a ma du ka kani. A ma ye ka daŋ qul huwallahu, qul a'uzu bi rabbil falaq, qul a'uzu bi rabbin nas, a ma tufa gu kamba daga ma tuusu way ta gu gaadi ga. Arsaadi. Har tabarakallazi, a na ti kala suura ka ti aaya 30. A ra subundi boro se ka alqiyaama kayni hane, hala a ma fatta tondi kulu a ma furo aljanna. Wa hiya suura tabarakallazi, a ra saari woyo mo ga ga. A saari tabarakallazi, a ra muso ya woyo mo go no. Saari andamayze kayna, Irkoy Taala tabari se sabu boy ra ka andamayze kayna ma kallasi. Wa qala Aliyu man qara'aha yaji'u yawmal qiyamati ala ajnihatil malaika. Aliyu har boro kulu kaŋ cindi ka caw tabarakallazi. Kaydi hane no ka ni go malaykey ya wane fata di beene. Wa lahu wajhun fil husni ka wajhi, ni wajhu di mo go ka mar muso ka annabi Yusuf wajhu di go. Wa an Ibn Abbas radiyallahu anhuma, daraba ba'du sahabati khubba ala qabrin, jaka har fo bay ka koy singi gu tafla waati muso ka har hukkum. Saarey ya beene a daŋ ga gasana bay wala boro saarey go dooti. Muso ka saarey go gay ta ga Yusufu ji bora ka ni si bay no hin ka kani dooti, ma hin ka goro dooti, ma hin ka har mune mas ga ni si bay saarey ni si wala boro go laabu di cire. Hay boro mo a cen gu huutan, jaka hukkumo ka dam, jaka na kayni ga kala saarey ya ga. Wa iza fihi insanu yaqra suratul malik, kala mo boro go caw dooti tabarakallazi. A ka Irkoy da filla ga ay te kay wa ay saarey, ay wane hukkum di, ay daŋ ga jaka saarey ya ga ay si bay. Ay mo boro go do tabarakallazi. Irkoy da ra se hiya almaniyatu. Ay ara tabarakallazi ga suura di ka si go almaniyatu, suura di ko ganga. Min azabillahi taala. Hiya almunjiyatu. Ga yaati suura di ka si go almunjiyatu. Tunjihi min azabil qabri. Aw kallasi ni Irkoy ma jukkundi nda no caw tabaara. Aw kallasi ni mo qabru mo jukkundi di beene. Wa kanu yusammunaha ala uhdi rasulillahi almunjiya. Irkoy da jamandi kuna. I sara se kala suratul munjiyatu. Aw cawndi Tawreta mo kuna suratul mani'atu, Linjiila mo kuna ay sara suratul waqi'atu. Har wo kulu ti tabaara. Muso ya woyo mo go no. Har saari tabarakallazi ga mo alsilaamey kulu go hima ka bay ka. Alsilaamey kulu ga hima ka caw ga. Da ni caw ga, a go ni gunde ra kuna cigi kulu. No ka boro ga kallasi me, ni gunde din mo ga kallasi. Saadi muso ya wo mo go no. Saadi tabaarakallazi. Na boro kulu kaŋ a duumi ga caw ga, hasaayisi beeri yaŋ go a ra. Maase ga ya kuna go, ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير. Wo go a ga kuna. Nga saadi, ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير. Hala wo go nafa wirce, wo tasal bala, wo ko kunku, wo ko salkatari. Yo, saadi muso wo go ga mo ga boro taajo, ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير. Wo da ni caw ga ce jambiri hinka nda ce 12. Wo mo, ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير. Saadi latiifu go ne. Yo, muso ya latiifu iyye ya go Kuraana din kulu. Wo sintina ya ka koy. Saadi muso ya wo mo go no. Saadi mere yoro kay tabaara mo ga ne, yoro kaŋ na suratu Amma kuna haya. عم يتساءلون, waati hijiba hinkante. وروي عن أبي بن كعب سلطان القراء. Abiy bun Kaabu, ni di hari kaŋ kulu Kuraana haafizo boŋo. Kuraana haafizo ga ti ga gaakoy. A Irkoy di hari, من قرأ عم يتساءلون شقاه الله تعالى بصراط الشر يوم القيامة. Boro kulu kaŋ caw عم يتساءلون, Irkoy Taala go ɲin din, ɲin kaŋ da ni ɲin ga kulu ni si ye ka faaru koyne. تعلموا سورة عم يتساءلون عن النبأ العظيم، وتعلموا ق والقرآن المجيد، هوى، والسماء ذات البروج، والسماء والطارق. Araŋ wo kulu yaŋ ma bay ga, عم يتساءلون yaŋ ma bay ga. Yaŋ ma bay ق والقرآن suurat, yaŋ ma bay والنجم إذا هوى، والسماء ذات البروج، والسماء والطارق. Wo kulu alsilaamey go hima ka bay ga. Handa yaro bay haydi kaŋ a go wo kuna. لأضللتهم وأنتم عليه, bari yaŋ ma koonu haydi kaŋ yaro go wo, tane yaro hanga ka daŋ. وتعلمونهن وتقربوا إلى الله بهن. Yaro bay ga, yaŋ ma maani ga nda Irkoy mo. إن الله يغفر لكل ذنب. Hay kulu kaŋ adamayze kayna daŋ Irkoy se kulu, i na ni bay wo, Irkoy Taala go yaafa kaŋ da fo a ka ganno daŋ, metta ni ti boro kaŋ ti tooru koy yaadin. وعن أبو بكر الصديق رضي الله عنه قال: قلت يا رسول الله، لقد أسرع إليك الشيب. Abubakar Siddiq han bara kaŋ a guna Irkoy da boŋo din, a guna hambiri koray da sintin ka fatta a ra. Irkoy da ni te ni boŋo din ce ka koray. قال: شيبني هود والواقعة. A hara si suratul Hud. Suratu Hud, nda إذا وقعت, nda المرسلات, nda عم يتساءلون, nda إذا الشمس كورت. A wo ya koyandi gu boŋo, wo yaŋ sabine, wo yaŋ da ni caw ga, alqiyooma misi tan, ya go wo kuna haydi kaŋ hima ka ka. Aywa, har wo te misi ya go, har wo ya koyandi gu boŋo. الكل في كشف الأسرار, har kulu kitabu kuna kaŋ se go كشف الأسرار. Mais haydi ka bisa ka ba, sorte kuna no caw a ma ganno bay ga maana, saadi a no bay haydi kaani har. Sabi ni si hin ka du gasuri kala wo-din no caw ga tan, mais ni si bay hay kulu kaŋ a no har, ni go caw alhamdu, ni si bay hay kulu kaŋ a no har. Ma bay alhamdu ta, saabu ne, alhamdu kulu, alhamdu saabu, lillahi a bara Irkoy se, ma bay ga maana din. Nga, da ni bay mene muso kaŋ har, قل هو الله. قل, ma har هو, Irkoy di, Allahu ya ti koy di, الصمد ga ya ti ganji, ma bay haydi kaani har. لم يلد, a na hay, ولم يولد, a na hayandi, ولم يكن له, a na daŋ a se babayje, كفوا أحد, babayje fo. Har wo-din, ka di haydi kaŋ no caw, da ni bay ga maana, wo-din a bisa ta. Mais wala ni si bay ga maana din no du barji, mais wo-din ko bay haydi kaŋ go har ga maana din, haydi ko hay kaŋ ni ci ta, ni si bay kulu kaŋ ni har. A ci ni dama bay ga koray di ta. Saadi muso ya wo mo go no. Haydi kaŋ Irkoy da filla kaŋ Abubakar Siddiq ga hã ga, a ra se aaya wo ga maana din. Wo-din a korayandi gu boŋo. A no caw Kuraana ni si bay ga maana din, sata ni si hamburu mo. Har suratu Hudu, nda إذا وقعت الواقعة sorte di, والمرسلات sorte di, عم يتساءلون sorte di, إذا الشمس كورت sorte di, har wo ya ti haydi kaŋ korayandi gu boŋo di, hambiri koray ta me, har hambiri koray ta me bisa wala ije iyye me kaŋ Irkoy da huna kuna haydi kaŋ boŋo di korayandi. Har saadi muso ya wo mo go no. Har saadi wo do ya korayandi gu boŋo. Har saadi wo andamayze kayna a go bayandi ma bay haydi kaŋ a no caw ga maana, saadi a no du gasu. Ay saadi mere wa mudalatul wa'id nda no guna haydo kaŋ gaara haydo ko futu no caw ga. Wo-din aw korayandi di boŋo hujjundi ni mo. ولذا ذم الحبر السمين القارئ. Wo-din ya ma ganda se Irkoy da kaynandi cawkoy kaw naasu. السمين، إذ لم يكن سمينا إلا بالذهول عما قرأ. Sabi han ni si hin ka naasu kala a ma gar haydi kaŋ no caw ni si hanga ga. Da ni haydi kaŋ no caw ta, ni si dam ni boŋo ni kala si no, ni caw Kuraana kuta no, bay haydi kaŋ si buwata ni mo gaara no. A sa nda ni yahadandi wo-din kulu, ni boŋo koray no hujjun mo. Mais ni te alfa hanno hi hanno dira. Aywa, har muso ya gonda. Har maani si hin ka gulli من الهم nda no sugulata kulu ni si daŋ maani. Ni go hujju no naasu, wata si du. La yana gulli, maani nda hujjunta si gulli nda care. قال الإمام الشافعي: ما أفلح سمين قط إلا أن يكون محمد بن حسن. Har Shafi'i har goy tana guna boro kulu kaŋ naasu ka kallasi danti Muhammad bun Hasana fo. A sabi naasu, a si ka kala haya hinka beene. من إحدى حالتين harta. Imma an yuhimmu li akhiratihi wa ma'adihi. Harta andamayze kayna, lakkal koyta, hay hinka da no. Ma ni sugulla ni laakara din se, nda dooti kaano ye. Aw li dunya, wala ma ganno mo sugulla ni dunya din se nda ni huna din. Haawiyaŋ nda leebuyaŋ nda hay tana kaw kaani ga, andamayze kayna no may lakkal ta kura hay hinka no hujun ka. Borey go bara ka, i si hujun laakara se, mais ga dunya miso ta si hujun, i hoy, i hay dam hay di kulu, i fara, i dam hay di kulu. Wala ma gar mo, hey, no suyu alaakara hay di ka no koy ka suba. A nda sugulla hinka wo go ni ra ta kulu. Wa sahmu ma alhammu la yanaqidu. Maani nda sugulla, i si gulli nda care. Fa iza khala min al ma'isayni sara fi haddil bayi. Me nda hay hinka di kulu sinda, ni si sugulla alaakara se, ni si sugulla dunya se. A ni ka fi haddil bayi, mete ni ka daaba daame. Yan aqim saham kaza, har wodi a se aljaka taw naasu. Nga har nda boro mo naasu, hal ni ka mar aljaka, ku mete ni ka aljaka da. Wayati wodi a se koy da arguta si woy hibrun samin alfa naasata si woy ga de. Inna Allaha mubghidun hibrun samin. Ayo, yar ko argu konno alfa kaw naasu. Te alfa ni joka naasu hani fatta go jeeri. A yar ko go konno ni ta da si woy wodi. Wa man tala alayhi suhru, har saari muso ya wo wo. Har boro ka mo fese booni ga mo, ma cindi ka coog. Wo suura wo, ni mano kani ni si jirbi fay way karru ra ha. Wa ja'alna nawmakum subatan. Na cindi ka coog, wa ja'alna nawmakum subatan. Wo mo ga mo no ni ka jirbi. Waati boro ka kani metta jan ka jirbi fay, fay, fay. Ga mo i hara ma coog aaya wo. Wo suura di wala ma ci ama cowa kuna aaya wo mo. Amma ita saalu na no coog. Metta boro ka ga mo fese tan metta kana jan ka jirbi fay kura ma coog amma ita saalu. Dana wani amma di kuru mo, wa ja'alna nawmakum subatan. Ayo, wa cow wo aaya wo. Ya suli madjubuhu, waati boro ka a jan ka jirbi. Sabi jirbi jaŋay fefe mo, da ni gay ni si jirbi, ndam hakko to seme ni si jirbi. Da ku koy kani gara ma ka boŋo hasaraw no, boya ga bara ka idam, i si jirbi wo, a hasara gi boŋo di. Ay saari muso ya woyo mo go. Saari Irkoy Taala a kaana Qur'aana di. Ay di ka ga Qur'aana kula boro kulu si bay ka kala Irkoy. Mais alfaadi ka dam kitaabu di gi mo hadda. Woyo ka ga cooga mere mo, mo haydi ka i guna da i go hari boro kulu si hin ka bay game, boro kulu da haydi ka Irkoy faham di ga da ka no a ga wori bayri, wodi a te haydi ka i da ma kulu. Saari muso ya Qur'aana di ka da saari. Qur'aana Irkoy Taala ja kayna se, hala a ma bay a kuna. A ka nda ganda may ja kayna se, hala a ma du a kuna nafa. A ka nda ganda may ja kayna se, hala a ma nafa nda. Dunya nda laakar kulu wodi a se Irkoy Taala ka nda Qur'aana, da ti wodi a se ka nda ganda. A saari muso ya woyo mo go no. Har saari Qur'aana go doori. Aaya mo go doori ka na ti woyo. Har saari sabbi isma rabbika la'ala, nga mo go aaya du kuna ka ti aaya beeri. Qul ya ayyuhal kafiruna, nga mo ti misali. Qul huwa Allahu ahadun, da bi rabbil falaq, da bi rabbin nas. Woyo kulu ti aaya ka ti aaya beeri. Qur'aana da aaya ciine sira mo. Mere mere haya ka ka Irkoy da sifa haya ga ra ka ka Qur'aana ta kulu a sifa ga. Me misali ka har man qara iza zulzilatil ardu zilzalaha. Uddilat bi nisfil Qur'aana. Wo, a ga tafsir do kulu kuna. Boro kulu ka cow suratu zilzilati. Wo a go ma hanni cow Qur'aana hijiba wo iddu no, mais nan cow iza zulzilatil ardu zilzalaha ce fo kulu, a go ma hanni cow hijiba 20 ga baraji. Wo a ka. Qul huwallahu a ka. A hadiise de kuna wandi ka mursalu. Ka adam ga qul huwallahu mo nan cow ga kunni su Qur'aana nan cow ga ce hinja a go ma hanni jumdi Qur'aana di kulu mana te boro kulu ka cow ga. Wo kulu ka hadiise de kuna. Saari wa qul ya ayyuhal kafiruna ta'dilu rubu Qur'an. Boro kulu ka cow qul ya ayyuhal kafiruna sura di. Wo ma go ma har Qur'an di jarma ga ce taaki, jarma taakinta di a ni cow. Saari wo yo kulu ka. Wo di a se misali ka kaana. Har saari Irkoy da han fo ra ka har saabare se. Haya bo ma gaabu ciki kuru, wo ma cow aaya.